Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i yi-d-ittabaɛen, ad wen-d-iniɣ ya siyama-nwen, mreḥba yes-wen. Ad d-iniɣ daɣen ya siyama s les abonnés jdiden i d-yernan à l'équipe n Kola Cuisine. Ass-agi wwiɣ-awen-d la recette n ṛṛuz, lefṭur i d-swejdeɣ i ixeddamen. Nniɣ-as xedmeɣ-asen-d ṛṛuz, yeffeɣ-d d ackit. Nniɣ-as ass-agi ad t-id-partajiɣ yid-wen, ncallah ya Rebbi ad iyi-txedmem j'aime, u ad iyi-tpartajim, u ad afeɣ les commentaires-nwen. Rniɣ-asen-d daɣen tamtunt uzemmur akked cwiya n ddersa, parce que amek i neẓra akk irgazen ttḥemmilen ififi aqerḥan. Donc au lieu ad asen-d-ssewweɣ akken d ififi di zzit, xedmeɣ-asen-t d ddersa, i wakken ad t-accompagnin s ṛṛuz i d-swejdeɣ i wass-agi. Attan ihi ddersa i d-xedmeɣ. Kemmlet la vidéo yid-i, u ad twalim amek i d-swejdeɣ ṛṛuz-agi i wass-agi. Di la recette-agi n ṛṛuz neḥwaǧ le poulet, neḥwaǧ iɛqaqer daɣen i s-xedmeɣ ififi aberkan, cwiya lkemmun, cwiya lkurkum, lkesbar-nni i xeyḍeɣ akked ticcert. Tzemrem ad teṭṭfem lkesbar weḥd-s, ticcert weḥd-s. Rniɣ-as ṭumaṭic tbewwaṭ, rniɣ-d zzit daɣen i xedmeɣ talqaṭ, mermiṭ nekk sexdameɣ zzit uzemmur. Xeyḍeɣ kullec, yeqya cwiya, rniɣ-as yefṣi akked la carotte, bbiɣ-tt akkagi d les rondelles. Après rniɣ-as cwiya lmelḥ. Après xeyḍeɣ kullec, mélangiɣ kullec, u ǧǧiɣ-ten ad qyun di lɣerḍ-nsen. Ilaq ad qyun très bien, umbeɛd d wamek ad tmerqem s waman. Ṣafi, ad tmerqem arama iɣumm akk le poulet-nni, u ad teǧǧem ad yebb s leɛqel-is, i wakken ad wen-d-teffeɣ la sauce-nwen d taẓidant, axaṭer lqewt ma yewweḍ di lɣerḍ-is, itteffeɣ-d bnin. Ma yewweḍ s tuffɣa n leɛqel, yettextux kan, donc ur d-itteffeɣ ara d aẓidan. Si lǧiha ṭṭfeɣ cwiya uzemmur, rriɣ-t i wakken ad isyi, u ad s-tekkes akk terẓeg-nni akked lmelḥ-nni. Mi srekdeɣ la sauce-nni, ad d-uɣaleɣ ɣer ṛṛuz-nni. Di ṛṛuz-agi ḥwaǧeɣ cwiya n zzit uzemmur akked ṛṛuz, kul yiwen la quantité yessexdam, iɛqaqer rriɣ-as ififi aberkan, lkesbar, ticcert, akked isem-is lkurkum, akked yebṣi, ad xeyḍeɣ kullec, ad mélangiɣ kullec i wakken ad d-iduri ṛṛuz-nni. Umbeɛd si lǧiha ad rreɣ takasṛut n waman, s wayes ad merqeɣ ṛṛuz-nni. Donc dagi mi t-walaɣ yeqya yakk, wwḍeɣ ɣer la couleur i bɣiɣ, kul yiwen la couleur yebɣa, ad kmaṣiɣ ad ttmerriqeɣ ṛṛuz-nni. Ilaq ṛṛuz-nni ad t-ssewṣiyeɣ ad yeww nnefṣ n tiwwin. Ilaq ad teǧǧem ad yeww ama yewwa normal, ilaq ad yeww nnefṣ n tiwwin. Ma tessewwem akken i ma tesmirem aman, smiret-as ama iɣumm akk d aman. Umbeɛd amek ara s-txedmem, sneqset-as i tmes maḍi maḍi, rret-as ad iɣummu, ad yeww s leɛqel, voilà. Am akka tettwalim, ilaq ad iɣumm akk s waman, après ad s-terrem aɣummu i wakken ad yeww s leɛqel-is. Dagi tura mi twayam akkagi yewwa nnefṣ n tiwwin, ilaq ad teǧǧem ad ifsi, ad d-kmaṣim ad s-d-tettarram si la sauce-nni, axaṭer ti la sauce-nni tewwa, donc ad t-id-tettmerriqem, u ad s-d-terrem la sauce, si la sauce-agi ad s-d-tettarram i ṛṛuz-nni yewwan nnefṣ n tiwwin. Ad ǧǧeɣ ṛṛuz-nni umi rriɣ lmerqa-nni neɣ la sauce-nni ad isew s leɛqel-is. Umbeɛd nekk ad d-uɣaleɣ ɣer ccɣel wayeḍnin, wagi d ififi, ad t-id-sseḥraqeɣ i wakken ad sen-t-id-xedmeɣ d ddersa. Donc nekk akka i xeddmeɣ, ad t-sḥerqeɣ, après ad t-ẓḍeɣ deg uṛubu, ad s-rreɣ ciṭṭaḥ n ticcert, ad t-qeyyiɣ di tmeqyit ciṭṭaḥ n zzit uzemmur, mi kkawen akk waman-nni, ad t-id-kkseɣ, ad s-rreɣ ciṭṭaḥ n zzit uzemmur sufella. Ṛṛuz-nni mi t-walaɣ yeswa-d akk si la sauce-nni, ad t-id-kkseɣ ɣer le plat lfur, umbeɛd ad kmaṣiɣ ad s-d-rnuɣ la sauce sufella, u ad rreɣ akk le poulet-nni sufella, u ad t-rreɣ ɣer lfur i wakken ad d-ikemmel tiwwin. Dagi ccɣel-iw yeḥa yakk ccɣel la chaîne, donc rriɣ ṛṛuz-nni, ssewweɣ tamtunt-nni. Attan temtunt-inu amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d ack-itt, teffeɣ-d d tayqaqt. Ddersa-nni daɣen attan amek i d-teffeɣ. Nniɣ-awen-d ad tt-teẓḍem, ad tt-terrem akk ɣer tmeqyit. Après ad s-tesmirem ciṭuḥ n zzit uzemmur, ma d-tekkaw akk sufella. Ad tt-tdikurim akken i wen-yehwa, après ad s-tessegrim cwiya n zzit uzemmur sufella. Ma d ṛṛuz-nni ur zmireɣ akk amek ara wen-d-ḥkuɣ fell-as. Twayam ma tettɛassam ur ifetti ara, atan amek d-iffeɣ, kul taɛeqqayt truḥ weḥd-s, ikemmel tiwwin di lfur, ikemmel yeswa bien la sauce-nni. Lfur rriɣ-t, ceɛleɣ-as i lfur armi yekfa, axaṭer yewwa déjà, ikemmel di la sauce ɣef la cuisinière. Donc mi t-rriɣ ɣer daxel lfur, ikemmel-d kan yeswa-d bien. Iduri-d le poulet-nni, wariɣ-asen-t deg uḍebsi, bien sûr, amek ara t-awin Ad t-yawi i ixeddamen. Ncallah ya Rebbi d imekli ad sen-yeɛǧeb. Mazal-iyi-d kan kulci ihegga, mazal-iyi-d kan tamtunt-nni, wa sen-tt-gezmeɣ, wa tt-rreɣ ɣer ṭṭbaq, amek ad tt-yawi. Attan temtunt-nneɣ amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d d ack-itt, teffeɣ-d d taxfafat, teffeɣ-d d l'éponge, lbenna uzemmur-nni yefka-yas un goût ack-it i temtunt-nneɣ n wass-agi. Donc, ncallah ya Rebbi tfehmem-d la recette n wass-agi. Xedmeɣ-tt-id rapidement, xaṭer twayam ma yiwen weḥd-s ay iqeddec. Ixeddamen ilaq ad sen-yawi ɣef 12, donc ṛwiɣ aḥerḥer. Ncallah ya Rebbi la recette n ṛṛuz-agi tfehmem-tt-id, ncallah ma ur tt-tefhimem ara ad s-d-ɛawdeɣ tikkelt nniḍen. Axaṭer ncallah icba-yi-d Rebbi, nniɣ-d akk les étapes, iban akk les étapes, ad tban. Ncallah win ad tt-id-isyin ad s-d-teffeɣ u ad s-d-teɛǧeb. Ma d tamtunt-agi, ncallah ya Rebbi ad wen-tt-id-xedmeɣ, xaṭer ack-itt mliḥ mliḥ, teffeɣ-d d taxfafat u bninet aṭas. Atan ihi imekli ixeddamen-nneɣ ass-agi yewjed, ad iniɣ sgaṭi-ten kul ass-agi, parce que yeffeɣ-d ma sha Allah, nekkin ay gutiɣ tebnin, nitni ad ttṛajuɣ ṛṛay-nsen, donc ad wen-d-iniɣ kullec yeffeɣ-d beṭbeɛ, kullec yeffeɣ-d ack-it, donc ncallah ya Rebbi ad sen-yeɛǧeb kan normalement, donc ad wen-d-iniɣ, ihtut-as les j'aime, ihtut-as les partages, ihtut-as les commentaires, ay yessayen lmural, ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iheddun ncallah ma yebɣa Rebbi.